Fakta menarik tentang burung hantu yang wajib kamu tahu. Tahukah kamu? Burung hantu bisa memutar kepalanya hingga 360 derajat. Tapi, jangan salah, itu nggak bikin mereka pusing. Leher mereka punya tulang dan pembuluh darah khusus yang bikin ini mungkin. Burung hantu adalah pemburu ulung. Sayapnya dirancang untuk terbang tanpa suara, memungkinkan mereka mendekati mangsa tanpa ketahuan. Ditambah lagi, penglihatan mata mereka 10 kali lebih tajam dari manusia. Burung hantu punya bulu yang berbeda dari kebanyakan burung. Tekstur bulu ini membantu menyerap suara saat mereka terbang. Selain itu, mereka punya telinga asimetris yang bikin pendengaran mereka super akurat. Kalau kamu mau tahu lebih banyak fakta keren seperti ini, jangan lupa like, komen, dan subscribe biar nggak ketinggalan informasi menarik lainnya. Sampai jumpa di video berikutnya.